Hatnan eikhuhsing tahen. U le nao chamdel in Christan eipeh u natong ute. Pah banga ihinkho amol kahse. Pakai lungset twikhanglen gin tobang, hoiya thama lungleng vaile kahi. Chung Pathen in set lei chunga hin onna tong dinga eilhamon hi nai mo. Mang thei dinga eikoi uva, hing ding Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Program hi pung 1 na chat ahitan. Lhan langa ho kadoh, akidoh le lhan lai ho hi hung sot thim ding ahi, pung 2 lang ahin seiyuvin. Ahi chu tuchung lhan lai a hi Youth Club lang hi pang theilou behseh le kilom in, atamjo houbung khanglai ho ahi jeh in, hung vai gei dip ding ahi jeh in, kino pou tin. Thusei ding hon jong noptah in seiyuvin lang, hiti chun kino louvin, pung 2 ding ahi jeh in, noptah in program kimang ute ti chu amasa kahin sei hin tin, tua kimanchah neo program hin sim lhang kate. Late Pu T. Jangkholet Haokip, Lungdamsa, Uilin Akingun. 1947 apen kum ahi, 2023 athi. Amun, Pa T. Tongminlen Haokip in, Lion Veng Tuibung. Anikho 15 November 2023, Wednesday. Aphat 1 PM ding ahi. Tin thempu Reverend Lunkholal Haokip, Pastor KBC Central Church Tuibung. Vaihom ding Pu M. Ngamkholet Haokip. Kipatna taona Upa T. Lutkhothang Haokip. Houlimna phat, houbung te, pu te, village authority te, TCLF te, insung mite. Imun a kon lhadohna le lhana thivuina kin thempu. Cross putting, Pu Hemkhopao Haokip. Program Making Committee, insung mite le Board of Deacon, KBC Central Church Tuibung. Phat ni umna lai jeh in ahin khut sim jang, program hi cheh cheh jang le tenu, hin sim lha jeng kate. Phat umna lai jeh in. Late Pu Jangkholet Haokip hinkho thusim lhahcham. Late Pu Jangkholet Haokip hi Late Pu Lamtong Haokip le Late Pi Chanjalhing Haokip, Laigilga gate lah a ani channa ahi. Ama hi 1961 kiti chu hilou ding ahi. 1947 kum in Tolphei Vangkho Churachandpur a ana peng in, chule apen khompi asopi cheng ho noiya cheng hi ahiuve. Khatna, Nu Ningkholam, nina, Nu Late Jangkholing, thumna, Pu Late Jangthang, lina, Nu Veikhoa, ngana, Pu Jangmang, gupna, Pu Late Sonthang, sagina, Pu Paolun ahiuvin ahi. Late Pu Jangkholet Haokip hi 1969 kum in Pi Lhingkhoning, daughter of Late Pu Thanghol le Late Pi Haijaning toh ana kicheng lhon in, Pathen phattheibohna jal in chapa thum le chanu sagi ana nei lhon in ahi. Achate khatna, Late Tongjalal, nina, Lhingneilam, thumna, Hatboi, lina, Ningneikim, ngana, Tongminlen, gupna, Lamneithem, sagina, Late Lhingneihoi, getna, Lunminlal, kona, Neneichong, sagina Imlalnei, Imlalnei ahi. Chang hi, Pu Amtalo Pu Janglal le Pi Lingning Laigiga chate hi. Atute ama min lou, khatna Richard Letgolun, nina Letlal Duhsang ahi. Late Pu Jangkholet Haokip hi ahung dammo apat paralyze anei in kum 10 vel hiche natna jeh a hi in muna ana kijen in, insung miten adam ding deina jal in theitop soh in ana jen uvin hinlah Pathen in atepna phat alhin toh kilhon in, anatna kon damdoh jou talouvin, tuni nisim 15/11/2023 Wednesday, jingvai nidan 8 le minute 20 AM vel in, achenna in muna angailut aji acha atute le houbung mite dalhan, alei hinkho ana bei tan ahi. Ama hinkho thusim le phat chomtah kimanchahna program hichan chun tin tun, kipatna taona Upa T. Lukhothang ana kou te. Hung tao nge. Ka Pau Pathen, lungsetna dimset. Tuni jingvai in ka sopi pau Janglal ahinna lah pia lungdamsa toh ka um uva, tuchan geiya na lungset jal a na chaten ka umna hi boina imacha umlou a, nei puilhung jeh un ka kipah uvin, amasapen tah in na min ka thangvah uve. Keima ho jong, ka phat ho jong, Pakai, nang na dei bang tah a nei manchah diu ngaichan, ei huhhingpa, ka Pakai Jesu Christa min thengin na koma kahung tauve. Amen. Upa pu chunga kipa thu isei uvin. Tun houlimna phat, houbung te, houbung secretary, Pu Semnathang Mate, aphat lou ding ikou tauve. Amasapen in, tuni nikho hin, khosunga total shutdown ahina bana rally thi nikho jong ahin, chule mithi hi mun nia aumin, hijongle tuni nikhoa hiche lai muna Pu Janglal Haokip, aman eidalhahna chung uva, anaiya hihen lang, agamla hihen lang, mun chom chom a hi um hijongle, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, houbung mite thalheng in nachung cheh uva amasapen in kipa thu kahin sei nahi. Houbung te phat kahin man masangin, neokhat hilchetna kahin nei nom khat chu ahile, program a chu ivet uva le, achung langa chu, apen kum chu 1947 kisun ahin, hinla, ahinkho thusim a chu 1961 kiti, hiche kah chu neokhat kahin hilchen nom in. Hiche apen kum pa hi insung mite a kona neokhat, ipi ham, seichet louna ana um jeh chun, hiche kah lah chun ana kiboi in. Ahile last hour a, 1947 hiding ahitai ti ahung um phat a chu, achung lam chu ana kikhel le, phat ma hi ahung gei jeh chun, hilanga kona hi phone ahung gin jing jeh chun computer tatpa jong akinoh in, hijeh chun anoi lang pa chu ana kive man lou ahitan, hiche kah chu mipite ho in hethem diuva hilchetna kahin nei masat ahi. Tunia ina dalha pau Pu Janglal hi houbung sunga hihen lang, khosunga hijongle, mi atamjo hin ihet lou diu katahsan in, kei ngel in jong ama hi ajeh chu ipi ham tile, khosunga kahung chen lut a, houbunga kahung um a kipat hin ama hi atahsa, ana dammo tah jeh chun atamjo hi in muna paralyze ahina ana kijen in, hijeh chun houbung sunga hin dei bangin ana kiloikhom thei pon. Hitia chu insung mite hon phat tamjo hichea ahinkho thusim ina mu bang uva chu kum 10 val jen hi ajal khuna genthei tah a khosa a, ahin jan u ahin. Hichun tunin ama jong hi houbung mite hon jong kalainat piuvin kakhohsah mama jeng uvin. Hijongle tuni hin Pathen thutep guilhunna khat ahi jeh chun ima chu akibol jou thei tapon. Hijongle houbung in assembly a kilolna ana kinei toh kilhonin, houbung sunga hitabanga mitsin khojinna aum tengle department ho jousen hibang banga sekhomna kinei a, nute ho ahin, khanglaite ho ahin, mission department ahin, chule houbung general ahin. Hia hita chu dangka 10,000 hi tuni nikho hi aman eina dalha ta jongle ama mina, ama gelkhohna jal a chu houbung mite hon kahin galnau ahin, hijeh chun insung mite ho koi hijongle hiche houbung in kahin galnau sumpai hi ana thei khat in lahpiu le, hichu kahin deisah ahin, hiche ihung lahpi jou phat ule, tunia hi houbung sunga adeh deh a mipa khat in eidalhah uva le, atohkhompi men department in jong pon khat khuna anei diu toh kilhonin, hiche phat akichai chai le men department lam ho chun pon khuna chu hung neiu le kipa inte. Hichu ahung kichai le houbung langa kona kaphat u achai le tante. Tun insung mite hon ihung lahpiu le kipa inte. Houbung thakhel a, houbung secretary a konin houlimna ngaina tauvin tun, pute phat ana piu hite. Masan, phat pha, phat hoi. Boina lah leng hijongleng hen. Tunin, hi katupau chunga houbung mithengte ho ahin, jet le vei a hung kalson u le nao ahin. Chun akhotol sunga houbung lamkai ho ahin. Ama hinkho ana beite jongle, eiho chengin phatna le upna, vuilimna kin gon ho iman thei ho hi kangaito le, kidang kasan Pathen lungsetna ichan u ahi ti kahet jal in, amasa penpen in phat pha ipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kakihe hon pon, kakihe hon pon tileng angolpi kibang ding ahi. Kaninu nu pheng cha ahi chu kahet. Ahivanga chu kapa teni ho, keipa hi, keiho hi Dampi a cheng kahiuvin, Dampi a Ngamkholun le Jamkhoyang cha kahin. A upa pa, kapa, kapa lenpa hi chapa neilou ahin. Achanu Hatkholam kiti khat lele anei. Thil jouse neo jo a cha kihi jongle, thil jouse kei chunga pilgum chu ana chu jeng e. Thil jouse kangaito in, hiche chun tuni hin chulai a, tute ho jong hin tuin kal in kani nu pheng Chanjalhing atiu. Ama chanu le sopi khat in eihung holdoh hon in, in a, hiti te tobang ahin, pute program phat nang nanei ding ahi tin. 11:30 val tah in, chua chun eihung hetsah hon in, quarter a kaumna. Kei jong kin le bung in hoilang kisei dia, ipi kisei dia ham ti chu kalung adong in. Keiho hi, kei hi kavangse ti ding, kavangpha ti ding ham. Kapa tenin toh jou louvin tampi nadalhah pi hon in, kijom thala thi hon jeh in. Chapang cha in hinkho kahin mang in, ni 22 kanei in, kapu Thangbum, kei min Pukpa, kei Bummang kahi in, kapu Thangbum in ni 22 hi sopi anei hin, hiche ni 22 chu kahin lhah ngit nget le, kilhachai man talou. Naga gal um le, ipi gal gal um le, ta chu pumboi a, kiboi a. Tua jong Thulcham langa khu khat kamansah pai dan ahi ta. Khodang a khat kanei in, hiche chu kalhah jou le, lha khat ahi, adamna nei na thi in. Hitia ni gup lang hi lhah louva kachat veisah ahi ta. Akimi mo hai, kimi thiam kihe talou. Nite hong a ji nei nau anai thep umlou. Atua kani nu pheng jong hi tolphei a um jeh a chu, kapa lenpa Matalam Mulen a mi veise jeh na kijanna chu kana kihetdoh kha. Kakihet to. Ama jong hi phatea lhah nam alhah lou ham kihepoi, tuin kal a chanu kadong in ahile, silmei khai pi pi ham ho chu kabolna ve ati ahile. Alhah nante ta chu kalungmon pia, hangsan tah kahung mo ati nen, chuti lou le ipi ti ham chu akup kai chu kahepon, Meitei ho thusei le. Aning koi kah chu kahet them behseh lou hin hijongle. Hichea tuna Janglet jong hi apen kum vai kisun dan ahi kavet nai le kei sanga kum khat le akeh ti vel a hi dong dan ahi. Ama jong hi tuna hi kamu ahile lung kamu hi jeng dan ahi. Amahon jong in hol dih adoh dih pouvin ken jong kani chate hoilang lang ham ti jong kahepon. Tua jong songdoh a jong khat acheng kit in katute khat koi ham ken jong alim kahet lou. Athi ni le khun phu, vum ma hung na, athu na sei de, pute phat na man de, in ti kit diu ahi. Eiho kihol dan hi kalungdong ahi. Ithi ni u le kihol doh in, dam lai hin kihol le. Lasa hon, thi nung kihepi a kihoto sa dam lai kingailut apha jo ti ma de. Dam lai jo hin, he pu na ho nai ve kachung thusei de kiti hen lang kiam kanei kham kham de. Ni asa ing lang ho ming lang don sa leng kade. Atuni na tu ti tapon. Kahung mu ai le alung houpi thei lou khat kamu ai ta in. Kiam kho kasa le en, ahin la ima kalo thei em pon. Pathen program ahi in, kei program hi hen lang le tampi kasei nung ahi. Pathen program ahin kei jong imacha sei ding jong kahe deh pon. Achate ho jong itobang bang anei ham jong kei jong kahe ching pon. Tute ho, apa vin dalha jong le, adam lai cheng ho beh chu. Nin geldoh uvin lang, ken jong akho ai le, jing jingkal dung jong le, kei jong damlou a hapta lhung kei a kijen kahi. Jing jingkal dung le, ai thi ai le, mitlhi thina khat beh chu bol thei ham ti jong gel hou tin. Tute ho le hung mo mo hih uvin. Leiset a iche masa che nukha kium ding mong ahi. Pathen program alhun teng ahile koima chan apel thei lou ahi. Leiset idam lai sung uva hi, hitobang a hi thina le, manna ti hon vaihom jing a ta chu, atoh khah khah e thina kiti hi, mi khat in asei in thina kiti hi mitcho tobang hi, ama ikhah khah chu kichai hi, hita chu thi jing ahi in. Itoh khah phat phat lou chu, eiho a jong thina phat hi jing ding ahi in, tuni hin, katute kangailun, ahivang ngailut thilpeh imacha kanei jou pon, hijongle, ipu ipa in, eiho custom dungjuia chu chonna lam lhah dungjuia chu, sakeng khai beh akibol a, aputen chi katupau hi vuidoh den kaphal tauve, tina khat beh nabol lou uva ahile, thilong kipudoh lou ding ahi ti khat. Ana sei jeh uva chu kei jong het kham kham a chu, achal khat kan chai a. Tunin katupa hi, Pathen lama dinga, kin thempu ho ahin, houbung lamkai ho. Tupa hi, tunin apute kaum uvin, ahung kondohna te kaum uvin. Kineimo bilbel hen, kihahsa bilbel jongle. Tunin chi katupa hi, tuni hin Pathen lungset jal in, Pathen loupina dinga hinkho athusim ho jong sut jing ahi theina dinga ama hi, lhana vuidoh dinga chu ken jong, apupa ken jong, phalna a chu sakeng kakhai ahi ti chu toh kasei nom hin tin, Pathen phattheiboh in tin insunga dalhah chengse. Chule a unau adang se chengse, apenkhompi ho chengse jong, Pathen phattheina boh uvin tin, pute a kona kasei nom chu, nadam sot diu, naphatthei diu, inchen khosah nanopsah diu chi hi, Pathen mina phatthei kaboh nau hi, o kakipah e chan chu kasei thei dol hi. Houlimna kipa umtah ingailha tauvin, ipu pau chunga kipa thu isei uve. Tun abana chalu tin village authority ho phatna napeu te. Thina, misim khojinna inei ho uva hin, abonchan VA in phat ana kimang thei poi, ajeh chu Pathen jal in khosung hi itam tauvin, hijongle tuni chan geiya khosung VA in ahin chepi chu, insung khat a inbul mipa, mipa ana um talou ahi jongle, ama thi nunga, minu ham hung thi teng ahile, insunga dinga atahpen a ichen uva ina lah inbul ho hi khosung in jong lunghempina, chule khomina vailhahna, tomna ana kinei jin ahi. Tuni nikho a isopipau Jangkholet jong hi hilai insunga dinga inbul mipa pen ahi. Chujongle athusim jong hiche lai a hin, ina muta uve, ama jong che le vah le theilou, paralyze a insunga akum akum a insung mite ho ahin vet ahitai. Hihin ama thusim jongle ama hinna ho, ikhu ivena dinga isei thei chu aumpoi, hijongle insung khat a mipa khat in eidalhah u hi, hiche insung mite ho a dinga jong thil hahsatah ahin, hichun tuni nikho hin inbul khat in hilai insunga ipau in eina dalhahna chungchang uva hin, khosung in jong tumpun, mipa khat in eidalhah nauva hin, pon eiho jat pon hilouva, pon san khat a tomna ana kinei jui ahi. Hiche chu ngailutna, khosung in jong kakhohsah uvin, khosung in jong insunga kipa u thina hi, inbul khat ahina toh kihon in kahin lunghempi uve ti vetsahna a kibol ji ahi jeh in, committee member a um cheng cheng hung uvin lang, suhpon khona chu kanei u ti chu, VA te kinop achaina jong hung jeng ding ahi, pon hin soi uvin lang. TCLF ho phat ana peu te. Hibang ngai boi kalin mihing hinkho genthei lou, intekpa Pu T. Jangkholet tunga sina manna in vaihom tah manin hi lou thei louvin, tua bua tunin ama lungdamsa buidok dinga i kisak lai in hi. Program a TCLF te jong hun peh a ka um man un, vaisai te tunga TCLF minin kipa thu ka gen masa hi. Gamsung buai neknuk komkal a hi kiphinna tuamtuam i nei lai tak ahi a, nen jong rally paite ka vai na le, mi tam tho lai na hang ka chia, lungmong takin kung tai suk a. Mi hi jaja Meitei ten that jou nai kei un te chi toh kung tai suk ahi a. Ka kimong mama lai a. WhatsApp laka kisel lit lat lei jong kithutuak lai na hang e sin hi. I kituak nau lian lai ne sin kung tai suk a. Kipa koi chin lel ni hangin, ho lampanga. Hita le jong tuni, intekpan banga sina han mual, hung diamsan na tunga, i dahpi mama mai uva. Tuibong khosunga in 2000 lam bang, i phaphial ta hina a, houbung 20 bang, TCLF a register a kibol a. Hita le, tunin hi houbung tengten kipolkhomna khat nei ni chia hi. Lamkai masaten Tuibong khosunga authority te theipina toh TCLF chin, Tuibong Christian Leaders Fellowship chin hi kipolkhomna fellowship khat ana bol uva. Ahile lamkai masa pol khat a siamang na um ta le jong tu dampi lai, hon khat jong um nalai uva. Hile jong lamkai teng kikhek tou touvin. Tunin, chairman ahile Pastor Satlet hi ECA saptuam a pan ahi a, ama gal boi le America ang taisan hiu a, tun America kiu ba nuam takin janin phone a, nang nop taga khosa ko front line lama nung sol mo ka chi le, ahi chom po e sia. Le ama chairman hi in, Vice a Pastor Chungkholal hin GBA Gangte Baptist te hi a, abana kei Pastor Chinminlian ka hi a, Thangkhal Baptist a ka um a, abana Reverend Jangsei hin, ama pen IBMC hin, chidan of honorary officer teng chini, hichi teng dan, hiva, hoite member tampi um a, tua le KBC a panin hi Pa Hempau, upa thet thet khat, mi ginum mama khat, treasurer in ka jang uva, ama jong ka member mo hoi mama khat u ahi a. Hile, hibanga kipolkhomna sunga, Tuibong khosunga a houbung a upa, ama pen a pulam mi vengdang pana Tuibong a ukai ahi nak le UPC thei keng, Thangkhal Baptist thei keng, ahi kei le KBC ECA ahi nak a tun a thudan a, Zennu veng pana KBC banga ang kai ahi ta le jong, o dan in hi, TCLF in a ki include tho a, a kihuapsak tho a. Hita le tun, Saint Thom Roman Catholic te bang hung uva, Lajangphai lam pega pana jong kai um uva. Sina mana tu le TCLF ten va kidel tho uva hi a. Theisak uva, hetsak u le va kidel tho hi. Hi dan a hi, huap thei thei si diam, kihuap a, ki include a, na kipai ahi a, tunin jong, ya, Pa Ledu, Pa Jangkholet in, banga ang na sisan na tunga, Tuibong Christian Leaders Fellowship in jong, ka it mama uva, ka ngai mama uva, mangmala i lo thei te kei a. Bang ting hi le, ana sa a, aman i beisan ahi a, a lungdam sa, hoi takin i kivop thei a, tumi hi i kipakna pen in chin, i mipi i sapi, a lung nasan jong kiladoh thei lou a, kivop thei lou a, phai khosung banga umna lai bang i um a, ahikei le a sihna manna khoi lam e chi jong thei lou a, hi banga pawl khat i um lai in hi, intekpa, hi banga hi, a lungdam sa, houbung mite, hita le, khosung mite, hita le, insak inkhang te, hita le, TCLF te, hita le, vop thei hi lai man in hi, kipak koi chi mai ding a, a si lou di jo, um kei ve hang in, ele jong, ya, hi banga i kivop thei, a hinga dama um lai tengin, i kivop thei pen, kipak koi mama hi, koi man in tunin, ama ka ngaina uva, ka it uva, intek te ka thuakpi uva, a hinga dama um lai, a ji a ta te, a tu te, a saptuam mite hin, ka thuakpi mama u hi chi hi, ka pon hi hen la, amana TCLF in jong, hi banga sihna manna tuak i khosunga, i houbung sunga, a um a hi le, ei jong a kham kham in, i it, i ngaina, latsakna in hi, dangka 1000 in gal ni chi hi, ka kithugol nau ahi a. Happy takin intek te in hi ka gal nau sum pen laksak un la, ken taona mang ning in tu pen TCLF te hun jo nai tante. La ken taona mang ning o. Ken taona mang ning o. Toupa Pathen, leitung ka ten nau tulai takin Meitei gal ka nei jeh un ka buai veng vung uva. Tua Meitei gal simlou ana sa sihna bang ahikei le, nat le sat hi le gau leng tuamtuam te laga vang le lenga ka um lai un tuni in. Intekpa in jong dammona nana tuak in. Tuni na leitung hinkho nang nunglaksak ta a. Kou ahing adama um lai tengin. Ka sun pet ma uva, ka it lai uva, ka ngai lai uva. A ji a ta te, a tu te hin, a houbung mite tale, ka it uva, ka ngai uva. Hileng Pa Pathen bangma lo thei ka nei ta keu hi. Vanlao Kha Sengtho, nang hi mi insunga hung umpin la tunia, sak le khanga pana gal a hung pai te tengteng tunga jong lungmon khamon nang pe ta in chi in, na van khamon na Toupa Jesu min toh kong thum u hi. Reverend Pu chunga kipa thu i sei uvin, tun insung mite phat hi ding hitan. Cemetery board ho a konin kong jong ahung lhung hih lai in, ahithei a le cemetery board hon kong jong chu agangthei pen ding hi tupi uvin lang, kong hi le chun tepna kan nei u ahi. Tun insung mite phat na peu tin, phat jong um nalai jin insung mite kiphalam lou hel in, thusei nom chan in nan sei diu va phat ka pe u ahi. Tun insung mite phat lou ding i kou tauve. Masatah in tuni a hinkho ana bei i Jangkholet ngailu a hung khom ho jouse hi insung min nabonchauvin chibai ho limna ima kana nei jou pouvin. Tuhin nabonchau chunga kakipa nau le kalemna chibai kahin bol in ahi. Chule kei jong tahsa damlou, kisel lou kahin ko jong asuh jou poi. Lelen in nang mipa um nang hung ding masan lang hin ati jeh a kahung din maimai thu bou ahin. Sei ding jong kanei dih poi, hijongle chomcha hung houlim ing katin. Ajou a Pu Vumang alungman nate ti ding ham, athina chunga houlim ding pa hi jingkah program akigon chun kaboi uvin. Ahile kahin hol thu uva ahile nana in ahung kimaidoh in, ana het behseh lou jong hi akidang in, tuten jong pute ana kihet behseh lou jong hi kidang tah khat chu ahin. alou thei lou a, nikho ni a hung kiholdoh te khat chu kihi jeh in, akhol lheh jengin, ama chu nalai le hiding ahin kipa thu jong kasei nom in, tuni in kei a dinga ka u Janglet athina kona vuidoh thei dinga, ute a kona houlimna le chakeng khaina ahung nei thei jeh in, ama chunga kipa thu kasei e. Chule kei hi ipi dinga vang ding ham ti hi nalung dong intin, keiho hi alangkhat a sei dingin, pute Telsing insung a kona Vunghang te lah a Hangsem te kahiuvin, chubana chun aboh kaum kit uvin, aboh lah a hin keiho boh khat kahung suhdoh kit uvin. Hilai hin tua aum talou Janglet apa hile, kapa te ho hi apu te ho a konin ana kikhen uvin. Ahinla, mi chaga te khat ahi jeh chun kapa te ho hin ana vop u ahin. Amaho a kona hi jinei, chanei na jong ana nei u ahin. Michang khat ana hi in. Ajouva pupa in ana sei Nupheng ati hi Chanjalhing chu mipi in Nupheng a ana het ahi in. Ama toh hin ahung kicheng a, Tolthei kho a hi. Tolthei kho a hi hinkho kahin man u ahi in. Hiva kahin man uva phat sot tahpi jou nung hin 1965 vel hin, 65 ham 66 vel ham in, Phaimol ana jon tau ahile. Hichea kon hin insung khat kihi jongle, kiloimatna ho, kivenbetna ho hi ana um behseh tapon, ipi ham, thil program um khat ahi ngal lou ahile, kiloikhomna, imakhomna ana um ju tapon. Hiche jeh chun ken jong asei be ding, i ding jong kaha het pon, ipi hijongle, tua ana um talou Janglet apa hi, lamtong hi, Pathen hejing mi tah khat, Pathen na kibullut tah khat ahi in. Bible sun lhum kei kei a sim thei khat ahi in. Ahinla, masang lai chun itina kitoh vangin, inchen louchen hi ahi thei jou behseh pon. Hijeh chun neh le chah kipuhsui thu hahsa ngen akiti jeh in, amaho insung jong hi hahsatna in ana butmin, ana phungvuh in. Hitichun Tolphei jong panin Phaimol a ana kichon uvin, Phaimol a kipat in Tolphei a ahung kichon kit uvin, in Phaimol a kichon lele kit uvin. Hichan gei insung hahsa ana hinau toh kilhon a chun, apa phat chun hahsatna gentheina tah ana toh uvin. Abanin achapa Janglet chunga hin jong hahsatna gentheina ahin toh kit uvin. Hitabang ma chun inchen louchen ahung mu uva ahile, tuhin Tongminlen khang ahung hitan ahile, Pathen in chapa Tongminlen jong Pathen in phatthei aboh a, apa ajenna ho le anu angailutna ho jal a kon hin Pathen in ahin phungvuh in, sopi ho ngailu le insung mi ngailu tah khat le manthei tah khat ahung sohdoh tan kipa umin. Hijeh chun tuni hin keima hi hile, hiche insung aboh lah a kona hi Tongminlen a dinga apa te ti dinga kahi in. Hia chu pa khat hung lha thei a chun houlim masa hen ti jeh a chu, kei kahung houlim masa hin tin, sei ding, i ding jong kaha het pon. Kei khel a hi Jammang houlim ding dan ahi in. Ama jong tuni in tahsa damlouna jeh in ahung jou pon, ipi hijongle tuni hin keiho insung a hin, hitabang gentheina hahsatna ho kana tohna uva hi, miho giljouna le miho katohna hi keihon nei jou hih jeng jongle tuni in nam boina ho le, chule tuni i shutdown ahi toh, lamjot ni ahi toh, hichan gei a houbung mi hen lang, jet le vei a i gelkhoh hon, hatah in gelkhoh uva, phat kichai chan gei hi program kitup tah a nahin manpi jal uvin, avel avel in nachung uva kipa thu kahin sei nahi. Hichan chu hin tin, keiman Phat chomcha kahoulimna hin tin tuin, Lelen in aban kilah le phante. Vangset ni, tuni insunga, miching khojin nikho keihon sunga thum khu jong le. Hitabanga program mang thei a, kapa lungdapsa koidoh thei lai dinga phat panpi uva, ka ingailu uncle sung, sah le lhanga, ahilou le, jet le vei a ijapha jou, ijapha uva, ingailu uncle sung jouse masapen in, nachan cheh uvin salam kana bol thei lou jeh u chun, tuin, bonchakei diuvin salam kahin bol uve. Keiho insung hi thusim sautah ahin kisei lang hile, nikhat nilhum teng seithei insung ahi jeh chun, tu tabang lung chunga sei ding thusim seithei tapon tin. Neokhat in sei, bul lang diu in sei le. Keiho insung hi in, nu ni nei kahi jeh uvin. Hoitah a, ineo a pat a he ho tilou. Kachun achen chan het lou diu katahsan in. Ajeh chu kapa hi tahsa dam lai tile, tongthei thamthei a, athah lai chun kei koma umpoi. Kanu athah nu bel jeh chun, kapa hi kalou tamtah pim ding ahin. Ahile, tahsa damlou a hinkho man phat hin, achat thei tapon ahile, damlou a lupna nga nga chu kive jou tapon, ken jong, kaloinu hin, anite hon kasol in, kapa hi kaga pui lahsah in, kei in kakoi tan ahile. Kei nang lhun phat hin damlou hita jeh chun avahdoh thei tapon, ahelou ding ho chu avahdoh kit, vahdoh theilou hi phat chun, amu kha behseh a kipon ahile, atamjo hin, kaning kakah kaneo a pat ahelou ho hin, kei hi kanu hi meithai nakoi uvin, meithai cha hin hisah uvin. Houbung sung jenga jong, ahelou tamtah hin, meithai ten eikoi uvin. Ahe ho vang chun, hitabang condition insung nei kahiu chu hethem nauvin. Ahe khalou ho dinga chu, meithai ani het nu hi, kanu hi. Ahijongle Pathen in damna phat pha in pe le le uvin, tuni nikho hin. Alung chunga hin meithai cha kahi louna pa hi. Pathen in phongdoh thei nikho hin kakipah in. Kapa hi vangse kasa in, katina chu, mihem leiset a peng chu khatvei le, khatvei le kithi cheh ding chu ahinan. Hijongle ama hin, tunin thina chang jongle, adam sung hin, adam kumkho sot jo hi, adam kumkho atam jo hin natna namang nei le genthei mama jingin. Tuni nikho hin athi ati, athi ding deisahna hilouvin ama dinga alei hinkho bei hi ama dingin aol jon kagelin. Ajeh chu tahsa damlou a lup hi, lupna jal khun anga hi kum 10, 11 lang hi maithei ding ahitai. Agenthei mama jengin. Gentheina hi ama keu louvin, aji ahin, achate atuten akive jou poi. Mihem khat tahsa thi kilou, kidam geh gu a, kidam sel a, ikhut cha bu kineh theilou, ikhut jeng a itahsa chung a thah nei ti kikhup theilou. Ahiloule, kidong chah le khon kila tui kidon theilou kiti chu. Gentheina la, gentheina sangtah tabang ahin. Akhut keng kikan tabanga, tahsa damlou in koman ji hin. Agenthei val behseh in le, kave jou pon keihon jong. Ahinlai tabang, dammo veisetna hijongle, nat hi apha pha kei change ti hi, eima kilhen thei pon, Pathen in eipehpeh chu chunga chu jin, genthei lheh jongle, Pathen thilpeh ahi jeh chun, aman jong lhasetpi thei ding ponte ti chu kaginchat ahin. Kanu athah nu hi, Ahelou ho din seng kating. Ka naopa hi, ka nu hin chapa, ka nu tha hin chapa khat le chanu khat nei in, ka chapa hi, ka naopa hi gollhang lai Mizoram a lut in, Mizoram a um chu Mizoram a ji anei den in, tin anaonu, ka naonu neopen nu hi hiche Commissariat a hin haosate chapa toh kicheng in, masang jong chun, aji nei jong chun kei kin kana lhah in. Ahile ka pa hi damlou a um phat in, langa hin ka kipui suh tan ahile, ka nu hin, ka naopa nao ji anei den phat chun ka nu hin ka naopa bel tan. Tu hin amaho Mizoram a um in. Tuni hin ka naopa jong hi cha, tunia hin nao anei ding ahin ajinu in hospital a ki admit uva, tu jingkah a chu operation kibol a, nao nei ding ahi kit in. Khulanga amaho nao nei ding in amin, chila kihon. Insunga mitsin khojin na katoh kit u ahile, akibel to ding, akidal to thei le kim pon ahile, amaho akisa lheh jeng in. Ahinla, hilanga, hiche insunga thina lhung jongle, khulanga, naosen melthah mu thei dinga Pathen in damna apeh diu jong kagingcha in. Hijeh chun tuni nikho hin kapa hi dam lang le, kei le kaneipi jong hi, Saturday ni lang le gache ding. Kanaopan jong nao aneina chunga hin hoitah a deichang kiche khalou jeh chun tuchung beh in che tin, geite tah kigong kei hon in. Keini program hilouvin, Pathen program joh insunga thina hung tan ahile, program kalson ding pa hi hung hithei lou ding tan. Hijeh chun tuni hin hitobang keiho insung tobang condition nei kho hi hahsatna gentheina tamtah pi nato diu nahetthem diu kagingcha in. Anom poi tobang insung ho hi. Hijeh chun, jouva kapu pau Bumang in ahoulimna chun ka oimo poi kin jong. Ajeh chu damlai kipa golnop laiya kihetto louva, mitsin khojin nia, He pu, nang min achung e, nang din de kiti chu thil nom ahipoi. Ei chunga lhung ding agel le thil nom ahipoi. Hijongle, insung condition kituh lou te, ana kihi jeh a, hitobang hi, mitsin khojin nia, athu atha kihol doh athu ahi ti chu kasei nom ahin, hijeh chun kapu pa chunga jong lupmona, oimona imacha kanei poi ti kasei lou hin tin. Kapa hi tahsa damlou hin koiman hi kum 10, 11 lang hijeh in agenthei lheh jengin. Chomkhat cha jenga tou thei poi, ama hi kahin sin dan in chomcha seng kating. Hita hi, en neh pha ahile, kei hin diaper ho kachenpi un, kakhelpi jin, avon kalhepin, chair a katousah in. Kachate hin bu thikhen punga ahelpi in, thikhen abah uvin. Abah chai le kin kadomdoh kit in, alupna kalupsah kit in. Hiti chun sun le in um, in um penpen adang cha tui kapeuvin, theitui neh thei ma kape jiuvin tin kasin uvin. Ahile, adam vang chun ama nading ahi kisei thei poi. Tichun hahsa tah in kum angin. Kum hijat pi hi chat thei lou a hung lup hi kagel a hile. Hahsatna tamtah pi ama jong seinom a nang le. Kadam dam sangin thi tang kati ti ama nang sei te ding a lunggel a hi. Hiti jeh chun. Ahinkho man hi tahsa damlou, hinkho man kum hi sot behseh in. Dammona natna kiti cheh cheh jongle. Ama dammo hi, mihem tahsa chunga natna chu dingin genthei hi thohsot kasa behseh in kinang. Kapohnat peh in, jan thei chan chu nakijan in. Ahinla, eima lungvei chu hile, atahsa hi dam lai hen lang, hung le adamdoh hen lang, nomtah in hung kimansah e ti hi kidei ahin. Tuhin, vangse kasahna chu, dam hen lang hile tu dinmun tu phatna hi, nomtah a, kin cheng hijongle, tonglou thamlou a, nomtah in hinkho man thei phat ahitan, noma hinkho man thei ding phat hin, adammo jeh in, ka hinkho bei khat tan ahile. Ama hi vangse kasa in, kapa hi. Nomtah in hinkho man ding phatna, dammona in chunga nan toh a, lupna jal khumna pa hi. Genthei lheh intin vangse kasahna chu chu hi. Tuni khu hin, aji hin achate kahiuvin, atute ahin. Mihem hina damlou kum sot tang kisim chu, ichol ilhol ni jongle, ilunghanna kamchang ipa chunga lhakah nang mintin. Kailou a jongle, adei ngai phat chang a tilou nang mintin. Tuni nikho a, kapa nang lung chunga, adam lai chunga, kamchang ochang, alunghanna ding, athasetna ding, kasei doh. Aji hen lang, achate kahiuvin, atute hin, amkha jongle, alung chunga hin, insung miten, ngaidam kathum e ti chu kapa lung chunga kasei intin. Kapa lal behseh in. Hijeh chun, hitabang a chunga kabol khel nau ajouse ngaidam kahin thum e. Tuni nikho a, hitabang program a lhatpi. Khosung a lang, gamtina baja phoiu sing kalsung a sing chung cheu a kipa thu kasei e. Chan chu kaphat tante. Tun kin thempu ajo chana dingin phat la dingin ikou tauve. Thini, chule boilai hijongle, kilom tah a kin ho mang thei a, chuteng le kilom tah a vuina kin ho nei thei dinga i um jal un Pa Pathen thangvah in um tahen. Hanlang joh chu hung kile no kit tauvin, joh langa chu time pass in abol u ahin. Tuhin amaho joh hung kino kit phat uvin kino cheng kit diu ahitan. Chomcha iga seidoh nom u chu hile, thina kiti hi Bible in, thina chang ho hi gal jou, gal nukhah pen jou ahiuve, ati ahin. Tunia i pau hin, nat gentheina gal hi ajo a, natna hin achunga imacha bol thei talou ding. Natna, chamona, na chom chom ho hin achunga imacha bol thei talou ding ama hi Pathen huhdoh a um a, Pathen angsunga ama hi natnan ajo talou dinga, ama joh in natna chu ajo a, ama hi che masa ahitai ti chu i seidoh nom uvin. Ama in thina gal jo toh lhon lhon in jong, insung mite hi gal jou nasatah ahiuvin, pachat umtah a inneipi ahin, achate ahin, amou ahin, atute ahiuvin. Ngailutna nasatah neiya, Pakai gingtah a hinkho aman uva, insung mipa achat theilou, kum 10 val jen kitho uva ansin uva hitobanga Pathen natohna mong monga antoh u hi, amahon akam uvin, Pathen thu sei lele hih uhen lang, ahilou ahile natoh jat chom chom, Pathen natohna a tong lele hih u jongle, insunga hitobang apau akijen uva, chimum tah jong himaithei, hahsa tah jong himaithei jongle, pang tuntuna hitobanga athi ni geiya ahin kijen galkai u hi, amaho hi Pathen natong dihtah, Pathen thusei dihtah, chutengle Pathen ngailu mong mong ahiuve ti chu aphotchenna imu thei uvin, amaho jalin Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hichun tuni hin insung mite nangho jong Pathen in lhamonna napeu hen lang, ajeh chu nanghon jong gal nasatah khat chu najo u ahitai, gal jou nahiuve ti chu Pakai mina pachatna, chuteng le Pakai mina phondohna kahin nei ahi. Thuphondoh bung 21 chang 4na a chun, chule amit cheng uva amitlhi chengseu athih ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana, chule nat thohgim umtalou ahi. Thil masa ho chengse chu kitol mangsoh ahitai, ati. Pathen in athutheng isimnau phatthei eiboh peh tauhen. Pakai Jesu Christa a huhhing changte ho, Pakai Jesun michonse eiho jouse eilungsetnau jal a, ama kipedoh jenga, ahinkho kikatdoh jenga, Calvary Cross a eiho jouse tonsot in kemlou inei theina diuva aman thina gal ana jo a, thohgim genthei jouse ana thoh a konin, eiho jouse hiche a Pakai Jesun athohna le athina vanga chun eiho hin ikiboldoh hilouvin, ama boldoh chu ichung uva achutan. Ama phatna ga chu ichung uva achutan. Pathen cha hina chu eikipe tauvin ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen chate eiho jousen, michonse hijongleu hen, Jesu Christa a huhhingna chu itahsan uvin, hiche toh lhon lhona chu eiho jouse vangam a tonsot tonsotna Pakai anga choldona in eingah uve ti iheuvin, hiche kinepna inei thei jal uvin Pa Pathen thangvah in um tahen. Tuni hin Pu Janglet hi kangaito ahile, atahsa chat thei hijongle, ama a dinga hin lunggel a Pathen nungbel kitna ding phat hi ningchet in aumin. Hijeh chun alunggel a Pathen toh kiguijopna hi nasa lheh din tahsan aumin. Pakai anga lungkisihna nei a Pakai alungthim a agel a abelpa jong hin Pathen in ngaidam louva um ngai ngai lou ding. Pathen mi lungsetna chun ahop jou teitei ding tahsan aumin, hop jou twikhanglen kinong banga ningchet angailutna chun hop lel imacha aneipoi. Ama lam bel jouse chun nol anei ngaipoi ti chu Pathen mi lungsetna kidang tah jal in isei ngam uvin, Pa Pathen thangvah in um tahen. Hijeh chun tuni hin Pau choldo a nomtah a nat le sat gilkel dangchah helouva Pa anga um ding ahitai ti gel pumin insung miten kilhamonna nei u hitin, insung mite ho Pathen in lungmonna le lhamonna phattheina nape jing tauhen. Injo ikimanchah nau hi, lhan lam a che u hitin, chuteng le in neiten achang uva in akijot lut uva thomhao tah a um sang uvin, ahung thei chan hung kit u hitin, chulai mun a hin taokhomna khat, taona kinchaina chu ana nei u hitin, chujou teng le, in che uva che thei thei chen tin, nilhah teng jongle thu le la jeh a lenkhom kiti pa chu kikham ahin, hijongle insung mite thomhao diu ahi jeh chun ache thei chan aga toupi dingin, aga lhamon dingin, khong kikhen in la kisa mong hijongle gache che u te ti jong chu Pakai mina temna kahin nei hihen lang. Tuhin, along chu chilanga hin domdoh u hitin, chulai a kona hin vailhahna, taona keiman hin nei ing kating. Chujou teng le, insung miten lim kilah khompina ho chulai mun a hin nei untin. Chujou teng le, haolhacha ho, Pakai a, thaonu chang ho, amaho in masan tin abanbana, thilong thiko hunga abanbana in akitol diu ahi. Taona kan man le, kin dan khat hung kichai ding ahin. Asin, kong sin chu. sing pai pai ang te. Mihem hina a leiset hinkho nachai toh lhonin, tunin insung miten ngai lheh jongle, ahiloule houbung miten ngai lheh jongle, mithi le mihing umkhom theilou ahi toh lhonin, lhan muna, mithi umna muna um dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Hiche muna hin, lhagao phalou, ahilou ahile thil phalou, alim thothu, kiti ho imacha umlou dingin, Pathen Lhagao Theng umkhompina joh chun insung mite lungmon lhamonna, insung pumpi a dimsetna, sunglumna le kipana a alo dim theina dingin, Pa Pathen in na hin tong jing tahen. In Chapa ngei ngei, van loupina jouse dalha in, leiset a hung pengin, michonse khat banga kisimin, ho jouse jong umlou dingin nakhut thenga hin peluna, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Hinlai in lhandam pu jalin, kipa in lengkhom jong leu hen. Kap min i kikhen kit jitai, o ka ngai kikhen louna gam. Lhandam pu mun ga sem a chun, hi lei a kikhen pi jate. Tonsot lal douna anga chun, o iti i kikhom diu vem. Alang e Calvary lhanga, galdot nute khen louna gam. I len nau lhang kikhen jongle, tahsan in lengkhom jing ute. Lhandam pu mun ga sem a chun, hi lei a kikhen pi jate. Tonsot lal douna anga chun, o iti i kikhom diu vem. Sam jing ute i Pakai bou, genthei lengvaina a einei. Ama lou einem dang lou, a chu jitai lei kipana. Na panga, tol le nanga, lhana nalai ho jouse chunga kipa thu i phong uvin, Pathen in nangho jouse na phattoh nauva phatthei boh cheh tauhen. Pathen thutheng hin sim inge kate. Nangma leivui bou nahin, hia chu leivui a nakinungle kit ding ahi, tin Bible in asei in ahi. Hichun tuni nikho hin Pu Janglet, aleiset hinkho aman, agentheina le hahsatna jouse a kona choldo dingin Pa Pathen in akou tah jeh in, hiche lai hin chule Lhagao Theng Pathen minin, keima Reverend Lonkholal, Church Pastor in boilemna kanei tan ahi. Ngailutna a chibai penom chan leiset neocha. Mang vei langa. Jesu athin athoudoh kit tai ti itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, a imusa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu. Chule chutia chu a imatih chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Nanlai hon avuhna hin nei untin, hiche taona hi achaina hung hi ding ahin, ahinlah an vuh chai tokah uvin eihon jong ana umpiute ti chu Pakai mina temna kanei ahi. Taona nei u hite. O loupi chungnung pen, ima jouse kipatna le ima jouse kichaina, amavang abul umlou, aleh umlou.